Шоркка районысо Унчо кундем. Тыште илыше икоян калык да тудын тӱвыраже. Тиде ял марий тӱвырам арален кодаш тыршымыж дене тӱня мучко палыме. 293-мше ийыште Унчо ял финн-угор тӱнян тӱвыра рӱдылаже. Тиде чап лӱмым тудо идалык мучко кугешнен нумалеш. Рододугун программа кӱшеш Эстонийыште, кудыжо, ну, верланалтын манме гай культур столица-влакым конкурс таралтеш, таҥасымаш. И ӱмаште эше кунам ончылгочын уже тыгай культур рӱдерым манна палемдат, или тӱвыра рӱдер олам палемдат, лач тушко заявка-влак тӱрлӧ пурат. Заявка почеш мемнан Шорыньжа кундем гычын, Марий Эл гычын тоже тыгай йодмашым манме гай колтымо ыле. Тушко целый делегацият миеныт, Шорыньжа Морко кундем гычынат, Йошкар-Ола гычынат, и нуно тиде таҥасымаште конкурсышто сеҥымашке лектыныт. Садлан 293-мше ий шоталтеш ынде Унчо или Шоруньжа вес семынже финн-угор калык-влакын культура или тӱвыра рӱдер олаже. Финн-угор тӱнян тӱвыра рӱдолаже чап лӱм тиде эн ондак кугу мут кучыш. Идалык жапыште калык йӱла дене кылдалтше ятыр пайремым, фестивальым эртарыман, шуко туристым вашлийман. Тачысе кечылан Унчо кундемышке республикын тӱрлӧ районлаж гыч веле огыл, Эстоний, Комо да Одо республикыла гычат уна-влак лийыныт. Нуным вашлияш ялын тӱсшым вашталтеныт, уэмденыт. Ӱмаште, мутлан, ик уремысе корныш асфальтым пыштеныт. Тенийлан корным тӧрлаш республикысе бюджет гыч 7 миллионат пеле окса ойыралтеш. Мемнан бюджет уло ийлан 2 миллионат пеле, а тиде вот корныжо 7 миллионат пеле. Если мы тышке оксам ойыраш тӱҥалына гын, мы коло ият ыштен она керт. Садлан тыгай мемнан куан, тиде лӱм дене мыланна республика шке бюджеты гыч корным ачалаш тыгай оксам ойырен. Но тут деч посна вот шуко тыгай культурный объект-шамычым пашам ыштыме, гостиницым ышташ тӱҥалын улына. Чылаже гостиница колнол веран тыгай, чумыраш тыгай пырня ден ышташ тӱҥалын улына. Мучаш марте ыштен шуктен онал, пока таче кечылан калай леведыш йымалан гына шинча. 400 тӱжем наре оксам кучылмо. Тиде оксам район шке, кузе манаш, фонд гыч ойырен. И еще кодеш мыланна таче кечылан 305 тӱжем наре оксам муаш. Тиде омсам, окнам шындаш да кроватьым да тӱрлӧ тыгай ӱзгар-шамычым налын шындышаш улына. Шонем, ме тидым июнь тылзе марте, кугу пайрем марте ыштен шуктышаш улына. И турист-влакым мый уже коло нол еҥым тышке уже вераҥден кертына. А турист-влак тиде кундемыште ондакат лийыныт. Финн-угор тӱнян тӱвыра рӱдылаже статус эшеат шуко унам вашлияш амалым ышта. Кажне тылзын манме гаяк тыште оҥай, кӱлешан мероприятий-влак эртат. Южышт икмыняр кече дене шуйнат. Кугу верым марий йӱла дене кылдалтше пайрем-влак налыт. Январьыште Шорыкйол пайрем гӱжлен гын, март тӱҥалтыште регион кокласе Ӱярня пайрем унам вашлийын. Ӱярня пайрем! Ӱярня, Семык, Шорыкйол, Кугече да моло марий кечышот пайрем. Унчо кундемыште ожнысек марий пайрем-влак рӱж эртаралтыт. Верысе калык кажне пайремыш кумылын ушнен, кушкын шогышо тукымым пайрем радам дене палдарен шоген. Ӱярня гын тиде кундемыште поснак ойыртемалтшын эртен. Тиде шӱм-чон куан гычын лекше пайрем лийын. Ну, тыште вет тунамже шукыж годым мемнан дене 300 тӱжем еҥ тыште мошто лийын. 30, 30, 35 имне дене кажнын лийын имньым сӧрастарыме. Марий ӱдырамаш-влак марла чиен шке мастарлыкшым ончен. Ме шкенам шке куандарен улына. Ӱярня пайрем ден? Ӱярня годым тӱҥ сийлан мелна шотлалтеш. Ӱстембал сий толшаш идалыкыште тыгаяк поян лектышым сӧра. Марий калык пагалыме унам ожнысек кинде-шинчал дене вашлийын. «Кинде деч кугу от лий», маныт кугурак-влак. Тыге кажныже киндым пурлын, ӱстел тӧрыш шичде кайышаш огыл улмаш. Тиде йӱла тачат чыла марий пайремыште аралалтын. Садлан Ӱярня пайремат киндым авызлыме йӱла дене тӱҥалын. Юмылан пелештыме кинде дене чыла толшо унам сийленыт. Тиде йӱлам шукташ кажне район гыч карт-влак чумыргеныт. Чылажат тутло! Кумылда уло гын, тамлен ончыза! Веселитесь, добрые люди! Тидын дене йӱын кочмо пайрем, кугу пайрем. Вет тидыже ойла марий калыкым вот тыге иктыш чумырен, йӱын кочкын моштеныт. Тошто марий калыкын ойжо ойла: йӱаш кочкаш уш-акыл кӱлеш, йӱаш кочкаш шот кӱлеш, йӱаш кочкаш радам кӱлеш чыла тиде. И тидын шот дене йӱын кочкын иленыт. Тиде. И вес аҥажым налаш гын, вет тиште вӱдылалтын рвезе калыкшат. Рвезе калык тоже шке шот дене мурен моштеныт тиде кечыште, ваш кылым ыштен моштеныт. Качыже ӱдырым ончен шогеныт, ӱдыржӧ качым моторракым онченыт, нунын койышыштым онченыт, усталыкым ыштеныт, шот радамыштым онченыт. И тыгак ожно илыштен ойлаш гын, тунам вет мочол чапле имньым оҥгыр дене, тарман дене чаплын кычкеныт. Но тений каласаш гын, чапле машин дене толын шогалын сеҥат, чапле мо дене, тиде чыла ойлалтеш Ӱярня пайрем. Пайрем дене, пиал дене чыла. Мый поро марий калыкемлан каласынем шумеш, тиде маска гай патыр лияш, пире гай писе лияш. Эре тыгай мӱкш гай эре пашаш лияш тиде. Эре тыгаяк шот дене, радам дене, уш-акыл дене лияш. Республикын тӱрлӧ районлаж гыч 600 наре еҥ. Тиде Ӱярня пайремыш ушнышо-влак. Тыште чыла вере марий шӱлыш озаланен. Пайрем кумылым фольклор ансамбль-влак пуртеныт. А нуныжо Параньга, Звенигово, Советский, Шернур, Марий-Турек районла гыч лийыныт. Мыйым Муканай ялын улна, тиде Унчо кундемын пошкудо ялже. Мемнан клубна уке, ялыштына мый шкенан то гармонистын суртышкыжо кайна, то алмаш-алмаш сутлаш коштын улна репетиций ышташ. Ме тиде пайремлан пеш погынен улна ӱдыр-шамыч шке Муканай ялыштына, айста мурина, куштина манын погынен улна да вот вашлаваш ик пӧрт гыч вес пӧртыш, кен пӧртшӧ кугурак, тудо коштын улна. Ӱярня — марий калыкын ик эн тошто пайремже. Ӱярня шорыкйол деч вара шым арня эртымеке толеш. Тудым ик арня пайремлат. Йӱла почеш тудо шочмын тӱҥалеш да вес шочмо марте шуйна. Арня тӱҥалтышым ончыл ӱярня маныт, а изарня кече гыч варасе ӱярня семын ойыртемалтеш. Мемнан Эшнер школ пелен ансамбль туныктышо-влак веле огыл, тыгакак техперсонал тоже икмынярын коштыт. Сандене, ну кузе манаш, ме концертлан монь, иктаж-могай кугу пайремыш мен толашлан тыге чумырген, вот мурена, ямдылалтына. Теве таче тышке Унчо кундемыш толынна. Ӱярня пайрем вашеш чыла уло марий калыклан кугу чытымашым манаш лиеш, пеҥгыде тазалыкым тыланыме шуэш. Сандене изи калык улна гынат, ӱшаныме шуэш, мемнан тукым вожна шуйналташ тӱҥалеш. Эн почетан да тора уна-влаклан, очыни, Коми республик гыч толшо «Северная птица» лӱман студент ансамбльым шотлыман. Тиде фольклор коллектив марий кундемыште икымше гана лийын. Верысе калыклан шке муро куштымашыштым ончыктеныт, йоча-влакым коми модыш дене модыктеныт, марий касыште шке шотан куштымашышт дене ойыртемалтыныт. Первый раз получили приглашение, вот мы с удовольствием откликнулись, приехали мы здесь первый раз. Ме марий пайремыш толаш ӱжмашым икымше гана налынна. Уло кумылын вигак келшенна. Кузе ялыш пуренна, туге ялысе шӱлыш, ӱярня шӱлыш пурен. Мемнам имне дене вашлийыныт. Тиде пеш келшен. Мыланем поснак куанле. Молан манаш гын, мый фольклор театрыште режиссурым туныктем, а кызыт ме лачак финно-угорий темым тунемынам. Садлан мыланем пайрем радам чот шерге. Марий калыклан иктыланымашем лиеш. Аралыза шке тӱвырадам, пайрем йӱладам. Тиде тендан. Вес калыкын тиде уке. Тендан уло, мом самырык тукымлан кодаш. Кугезына-влак ойленыт: ӱярня годым арня мучко мелнам кочман, родо-тукым деке пошкудыш унала коштман, ӱярня курык гыч мунчалтыман. Тидын шотышто курыкан кундемыште илыше марий-влаклан йӧнанрак. Тачысе кечын самырыкше, илалшыже, кажныже еш коклаште ӱярням пайремлат. Ме ешыште ӱярня пайремым пайремлена. Тӱрлӧ шӱраш дене мелнам кӱэштына, икте-весе дек унала коштына, курык гыч мунчалтена ешге. Регион кӱкшытыштӧ эртаралтше ӱярня пайремыште икымше гана улам. Чыла келшен. Моткоч куанын, уло кумыл дене пурымаштак, ялыш пурымаштак, мелна дене, пура дене вашлийыч. Тиде икымше ончалтыш гычынак чапле ӱярня тиде кундемыште эртаралтеш манын, вигак чонышто тыгай шижмаш ыле. Тиде пайрем шӱлыш ӱярнян чыла площадкыштыже озаланен, а площадкыже чылаже кудыт лийын. Тиде фольклор, этнотоштер, ургымо студий, имне дене кудалыштмаш, курык площадке да йоча-влакын модмо верышт. Йоча-влакым Коми республикын унаже-влак шке калык модышышт дене модыктеныт. Тыге оҥай модыш гоч марий калыкым пошкудо кундемын тӱвыраж дене палымым ыштеныт. Мый таче конкурсышто вӱдым нумалмаште, кандырам шӱдырымаште. Модынат. Мячикым кышкылтме. А тый? Мячикым кышкылтме. Мячикым кышкылтме. Мый пайремышке ава, ача дене толынам. Ну, келшен, концертым онченат, келшен? Онченам, пешак кугун келшен. Провой кундемын «Ташнур алан» фольклор ансамбльже марий тӱвырам пойдарымаште кугу сомылым шукта. Тачысе кечын тудо ятыр муро куштымашан репертуар дене веле огыл, марий пайрем радамым ончыктымо йӱла денат кугешнен кертеш. Коллективлан кокымшо шӱлышым у вуйлатыше Алексей Дружинин пуэн. Тачысе кечылан ансамбльыш кузе самырык, тугак илалше еҥ-влак куанен коштыт. Коллектив калык лӱмымат сулен налын. Тиде алан ансамбльышке 59 игычын кошташ тӱҥалам. Вот таче кече марте коштам. Мемнан клубышто пеш шуко вуйлатыше лийын улыт. Вот кунам Алексей Дружинин толын, туддеч вара мемнан тиде ансамбль пеш шуко ала-кушкат коштына. Тудо мемнан пеш сай руководитель. И вот шоҥгыжат, самырыкшат, илалшыжат, чыла йоча-шамычат мемнан ансамбльыште улыт. Вот ме тыге мурен куштен коштына. Ала-кушкат миен улнан, Комишкат, Удмуртишкат, Казань, Чебоксарет, Нижний Новгородет, чыла вере коштын улнан. Волгоградышкат. Вот пеш кугу тау тиде ансамбльлан ынде. Ӱярня пайремлан кажныже курыкыш вашка, вет тиде кечын кеч кум гана мунчалтен волыман. Тыге илышет шуйна ман ӱшанат. Ӱярня курыкым ончылгоч ямдылат. Мунчалташ терым, ийволым, тагынам, издерым да моло йӧнештарыме ӱзгарым налыт. Курык гыч чылан рӱжге мунчалтат. Йолвара кугыеҥ-влакын веселитлыме верышт. Арам огыл калыкыште ойлат: ӱярня курыкышто мунчалтет гын, могырет эреак куштылго да таза лиеш. Садлан унчо ӱярня курыкыштат мунчалташ кумылан ятыр лийыныт. Тиде пайремыште изи Варям ужде, тудын дене пырля шогалын сниматлалтде, очыни, нигӧат кодын огыл. Изи ӱдыр ӱярня пайремын эн мотор унаже лийын. Аваже йочам изинек марий пайремлан шӱмаҥда. Тиде Варян кокымшо ӱярня. Ӱмаште Йошкар-Олаште коштын улына. Тений шкенан унчо кундемышке толынна. Тыгеже мый Шыланьыште илена. Ну, Йошкар-Олаште илена. Каныш кечылан мый ялышке толна. Чтоб шке марий улмыжым палыже, шке йылмыжым палыже, марий могай вургем уло, тидым палыже изинекак. Чтоб, ну, кузе манаш ынде, рушла манмыла, обычай ден традицийжым чылажымат пален шогыжо изинекак. Вот тыгай шонымаш дене мый тудлан вургемым ыштем. Шуко вере снималалташлан йодыт. Шонат, наверное, тыгайлан, но тыге огыл. Чтоб ӱдырем чыла тидым ужшо, палыже, что тиде Ӱярня пайрем, мелна кочмо жап, веселитлыме, мурен куштымо жап, истер ден мунчалтыме, вара пырня вара дене вет тыге, вот тидын дене мунчалтыме обычайже уло манын. Вот тыгай дене палымышташлан тыгай шоныштене вот. Ямдылем. Пайрем уна-влакым имне дене вашлиймаш, ял покшелне жаплан чоҥымо коҥгаште мелнам кӱэштмаш, уремысе сценыште мурен куштымаш, курык гыч мунчалтымаш. Чыла тиде Ӱярняш толшо калыклан пайрем кумылым пӧлеклен. Тиде пашам республикысе тӱвыра рӱдер да верысе район администраций келшен ыштеныт. Ӱярня пайремын эн кугу тыгай палым ончыктымыжо тиде курык гычын мунчалтымаш. Курыкышто моткоч сайын администраций, тиде унчын администрацийже шкежын надыржым моткоч кугун пыштен, тушто кок ныл варам пыштыме ыле, мунчалташ лиеш изирак йоча-влакланат, кугу еҥланат мунчалташ лиеш ыле. Тыгак терым кондыш, тер денат мунчалтышна, издер денат мунчалтышна. Кызытсе йоча-влак вет ватрушко манметым йӧратат, тун денат мунчалтышна. Памашышкат пурен лекна. Унчо вӱдын тамле памаш вӱдшымат тамлен нална. И памаш вӱд гочынак пале, кузе могай тыште поро, кумылан, пашам йӧратыше калык ила. Финн-угор тӱнян тӱвыра рӱдолаже ик кугу сомылым шуктен шога. Тиде верысе калыкым финн-угор калыкын йӱла поянлыкше дене палымым ышташ. Тиде пашам унчышто сайын шуктен шогат. Кажне пайремлан тӱвыра пӧрт, школ, тоштер, усталык студий, книгагудо пашаеҥ-влак ик еш семын тыршат. Кызытеш кок кугу пайрем эртаралтын. Но каласыман, тиде тӱҥалтыш гына. Чылаже тиде кундемыште ик ий жапыште 12 кугу пайрем эртышаш. Умбакыже мемнан Дамайыште вуча кугече пайрем, тындеч посна сӱан пайрем июнь тылзыште. Тышкак эртараш тӱҥалына ме. Тӱрлӧ марий вер гычын толшо самырык-влакын слётыштым. Лач тиде кундемыште, лач тиде ялыште. Тидеч посна ме тыште эртарена эше сем тыгай южышто эртараш фестивальым. Тышкак ме Шкетан лӱмеш театрын спектакльжым калыклан ончыкташ кондена. И эше кинде пайрем шыжым вара вуча. Икманаш, тӱрлӧ-тӱрлӧ сынан мероприятий-влак, тек культур рӱдер, тӱвыра рӱдер, тудо чынжымак кагазыште веле огыл, а илышыште шындаралтеш да калыкым куандара. Тидден пайдаланен, очыни, ме шкежат ала-мом у пален налына, да тиде шорунжа ончо кундемжат шкежат вашталт толеш да уэмдалтеш. Каласыман, уэмдыме паша ончышто шукертак ышталтеш. Тачысе кечылан корно деч посна тыгак вӱд гоч вончаш кум пашмам, вӱд ӱмбалсе сценым ыштеныт, тыгак Шлань клубын леведышыжым петыреныт, унчо клубын верандыжым уэмден чоҥеныт. Ялым тӱзатыме пашашке верысе калыкат кумылын ушна. Тыге тений кеҥежым кажне сурт ончылно пеледыш палисадник лийшаш. Конкурсым объявлен уна кен, пӧртшен, пӧрт ваштареш палисадник сӧрал, мотор. Конкурс объявлен уна и окса пелек лиеш. Салан ӱшан уло. Чылан тиде конкурс ушнат и шке кундем тӱзаташ тӱҥалман. Икманаш, кеҥежым лийшаш пайремлан верысе калык кызытак ямдылалташ тӱҥалын. Вет унчышто илыше кажне еҥ умыла, кеч идалык жаплан гынат, тудо финн-угор тӱвыра рӱдолаште ила, а тыге тудым тӱзатымашке шке надыржым пыштышаш. Садлан тудым тӱзатымашке шке надыржым пыштышаш. А черетан кугу тӱшка унам тиде кундемыште май тылзыште вашлие. Тунам ончышто кугече пайрем эрташ тӱҥалеш. Сервала.